मुनित्रय प्रार्थना। येनाक्षरसमापन्नाय मधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ नमः पाणिनिकात्यायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्या संप्रदाय प्रवर्तकेभ्यो मुनिभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। शैक्षिक प्रकरणम् अनुवर्तयाम अस्यां कक्षायां वित् कन् प्रत्यय। 131st रूल मद्रवृज्योः कन्। मद्रवृज्योः इति शब्दद्वयम्। मद्र and वृजि। प्रत्यय is कन्। प्रत्ययार्थः शैषिकः। सो शैषिकः अनुवर्तते। मद्र वृजि शब्दाभ्यां कन् प्रत्ययो भवति शैषिकेषु अर्थेषु। जनपद तदवध्योश्च इति पूर्वपठितस्य 123 सूत्रे पठितस्य वुञः अपवादः एषः। उदाहरणं मद्रशब्दात् मद्रेषु जातः born in मद्रदेश। मद्र प्लस कन् मद्रकः। वृजिषु जातः वृजि प्लस कन् वृजिकः। Now we will take up the next sutra 132 कोपधाद् अण् देशे इति अनुवर्तते शैषिकेषु अर्थेषु इति अधिकारसूत्रम्। कोपधात् इति सूत्रम्। कोपध मीन्स् ककारः उपधा यस्य तद् कोपधः। सो ककार is the last but one letter in the प्रातिपदिकास् we are going to deal here. So ककार उपधात् प्रातिपदिकात् अण् भवति देश विषये शैषिकेषु अर्थेषु। तत्र जातः तत्र भवः तत आगतः इत्यादि अर्थेषु। एतद् पूर्वसूत्रं 123-124 मध्ये यद् पठितं जनपद वियो तच्च अपवादः। Now we will take up examples. ऋषिका, this is kakara upadha shabdah. ऋषिकेषु जातः। ऋषिका प्लस अण् आदिवृद्धिः ऋ आर् भवति। यस्येति च ककार उत्तरवर्ती अकारस्य लोपः। अ अण् मीन्स् अ। आर्षिकः इति रूपम्। ऋषिकेषु जातः आर्षिकः। सेकेंड एग्जाम्पल महिषके भवः। महिषकदेशे भवः इत्यर्थः। भवः मीन्स् एक्सिस्ट्स देयर। existed there. महिषक शब्दात्
अण् प्रत्ययः आदिवृद्धिः ककार उत्तरवर्ती अकारस्य लोपः प्रत्ययः अ माहिषकः दिस माहिषक शब्दः माहिषक इत्यादि ककारोपध शब्देभ्यः पूर्वसूत्रे 110 सूत्रे प्रस्थोत्तरपद पदाद्यादि कोपधाद् अण् इति सूत्रेणैव अण् प्रत्ययः सिद्धः एवं सिद्धे सति पुनः अस्य सूत्रस्य विधिः कीदृशी किमर्था इत्युक्ते प्रस्थोत्तरपद इत्यादि सूत्रेण अण् प्राप्तः अण् प्रत्ययः प्राप्तः पुनः जनपद तदवध्योश्च इति 124 सूत्रेण वि प्राप्तः तं बाधित्वा अणं बाधित्वा पुनः तं प्रत्ययं बाधित्वा अनेन सूत्रेण कोपधाद् अण् इति प्रकृतसूत्रेण अण् प्राप्तः एवं by 110th rule अण् has been imposed by 124th rule we has prevented अण् and then this prakruta sutram it is preventing we and establishing अण् freshly so कोपधाद् अण् इति अण् सार्थकं भवति then another vishesha is there in this कोपधा शब्देभ्यः ककार उपधा शब्देभ्यः उकारान्तः अपि स्वीक्रियते उकारान्त शब्दस्य उदाहरणम् इक्ष्वाकु देशस्य नाम सो इक्ष्वाकुषु जातः इत्यर्थे तस्मादपि अण् प्रत्ययः ई इत्यस्य वृद्धिः ऐ उकारः इक्ष्वाकु ककार उत्तरवर्ती उकारः तस्य अनन्तरसूत्रे अनन्तर अध्याये 64174 सूत्रेण सूत्रमुच्यते दाण्डिनायन आस्तिनायन आधर्वणिक जैह्मासिनेय वासिनायनि ऐक्ष्वाक मैत्रेय हिरण्मयानि इति सूत्रेण तत्र उकारलोपः निपात्यते सो हियर इक्ष्वाकु शब्दे उकारलोपः निपातितः एतेन प्रत्ययेन सन्निवेशेन सो इक्ष्वाकु शब्दात् इक्ष्वाकुषु जातः इत्यर्थे इक्ष्वाकु इ ऐ भवति आदिवृद्ध्या देन् अण् प्रत्ययः ककारानन्तरवर्ती उकारस्य लोपः निपातितः सो ऐक्ष्वाकः इति रूपम् Now let us go to the next sutra 4 to 133 Kakshadibhyascha. So we are going to propose one Kakshadiganah, a group of words, a group of pratipadikas with Kaksha as the starting verb, starting word. Kakshadibhyascha iti अस्मिन् सूत्रे देशे अण् इति अनुवर्तेते सैषिकः इति अधिकारसूत्रम् एतद् पुनः अवृद्धादपि बहुवचनात् इति पूर्वेण प्राप्तस्य ठयः अपवादः and then वुयः अपि अपवादः वि ठयोः अपवादः. Then the vritti of this sutra is like this: Kacha ityevamādibhyah
देशवाचिभ्यः अण् प्रत्ययो भवति सैशिकेषु अर्थेषु। तो उयः अपवादः ठयः अपवादः। कच्छ शब्दोपि अत्र बहुवचनेनैव गृह्यते। तत्र कारणम् अनन्तरसूत्रे मनुष्यतस्थयोः वुञ् इति प्राप्यमानस्य वुञ् कच्छादिशब्देभ्योऽपि यथा भवति तथा अत्र बहुवचनमेव स्वीकृतं। सो बहुवचनं स्वीकृतं चेत् किं भवति? कक्षेषु भवः इत्यर्थे कक्षशब्दात् अण् काक्षः इति रूपं। सिन्धुशब्दः सिन्धुषु भवः इत्यर्थे बहुवचने सिन्धुषु भवः इत्यर्थे सिन्धुशब्दात् अण् प्रत्ययः। आदिवृद्धिः उकारस्य ओकारः भवति ओर्गुणः इति सूत्रेण अवादेशो भवति। सो सैन्धवः इति रूपं लभ्यते। अनदर एग्जाम्पल वर्णुषु देशे भवः इत्यर्थे देशे भवः और देशे जातः इत्यादि सैशिकेषु अर्थेषु अण् प्रत्ययः वर्णुशब्दात्। यथा पूर्वम् आदिवृद्धि उकारस्य ओर् गुणः इति गुणः देन् अवादेशः। सो द रूपं विल् बि वार्णवः इति। कक्षादिगणः पठ्यते। कक्षा सिन्धु वर्णु एतेषां त्रयाणामपि उदाहरणम् अत्र प्रत्ययरूपम् अत्र दत्तं। गन्धार मधुमत् कम्बोज कश्मीर साल्व कुरु रङ्कु अणु खण्ड द्वीप अनूप अजवाह विजापक कुलून इति कक्षादिगणः। अत्र विजापक शब्दः पठ्यते। दिस् इस् आफ्टर् आल् ककार उपधा शब्दः। इत पूर्वसूत्रेण अण् सिद्ध्यत्येव। सिद्धे सति अत्र पुनः आरम्भः उत्तरार्धम् अणासः उयः अपि प्राप्त्यर्थम् उत्तरार्धम् एतत् स्वीकृतम्। नौ लेट् अस् गो टु द नेक्स्ट सूत्र। मनुष्यतस्थयोः वुञ् कक्षादिभ्यः इति अत्र अनुवर्तते। जातादौ इत्यादि अनुवर्तते। सो वृत्ति विल् रन् लैक् दिस्। मनुष्यतस्थयोः मनुष्यतस्थ इस् टु बि followed by manushya and preceded by manushya. So manushyaste cha jatadau means tatra jataha ityadau pratyayarthe kakshadibhyah vai pratyayo bhavati anaha apavadaha. What is this manushya shabda? We are familiar. Manushya-vachi shabda, a word denoting man. Manushya-stha. What is this Manushya-stha? Existing in Manushya. What does it mean? Some physical characteristic existing in Manushya or some emotional characteristics. Physical means it may be ear, it may be hair, etc. Emotional means his anger, his laughter, ityadi, his talking, ityadi. So, we will go to an example. Kachcha shabdat manushyarthe. Kachchako bhavaha manushyaha ityarthe. Kachchaka shabdat vi. Vu ityasya akadeshaha. Adi vruddhi
So ka becomes ka. Kakshaka akaraha. Kakaranantaravarti akarasya lopaha. And then aka. So kachakaha iti bhavati. So kachakaha manushyaha. Kachakaha means kacheshu bhavaha icharthaha. Then manushyastha we will take up. Kachakam, hasitam we will take. Hasitam means his laughter. Kachakam. So here, because hasitam is napumsakalinga shabda, kachaka shabdasya napumsakatvam. Kachakam asya hasitam. Or kachakam asya jalpitam. Jalpitam means talking. Let us take a physical characteristics in the manushya. Chuda, hair arrangement. Kachaka chuda. Kachaka shabdat strilinge. It is kachaka will get converted as kachika. Pratyayasthat kat purvasya akarasya ikaraha api asupi iti sutrena atra kachha shabdat akarasya ikaro jataha. Kachika chuda. Chuda means the hair arrangement on the head. Kachika. Evameva sindhu shabdat. Sindhu plus we. उकारात और गुणः अवादेशः आदिवृद्धि सी सई भवति सैन्धवकः मनुष्यः मनुष्यस्थस्यापि खलु सैन्धवकम् अस्य हसितं सैन्धवकम् अस्य जल्पितं. So his laughter सैन्धवकम्, the laughter belonging to the person who is residing in Sindhu Desha. The Jalpitam, Jalpitam means the way of talking belonging to a person born in Sindhu Desha. Otherwise, taking a physical characteristic, Sayandhavika Chuda, hair arrangement of the person residing in Sindhu Desha. Then here, Manushyatastayoho ichuktam. Manushyecha, Manushyastecha iti. Then why this is mentioned here? So, if it is not Manushya, if it is not Manushyastha, this pratyaya will not be employed. Then which is the pratyaya to be employed? An-pratyaya. So, kacha plus an, it will become kachaha. Kachaha gauhu. Gauhu means cow or a bull. Kachaha, the cow or a bull available or born in Kacha Desha athava Sindhu Desha. Saindhavaha Varnavaha. Varnavaha again, in the earlier sutra we have taken up. Sindhu Deshe Bhavaha Yaha Varnu Deshe Jataha. He was born in Varnu Desha, so he is called Varnavaha, but he is existing in Sindhu Deshe. So it is Saindhavaha Varnavaha. Let us take the next sutra. Apadatau salvat. Manushyatashthayoho vi iti anuvartate. Then what is this apadati shabda? Apadatau means when it means apadati. Apadati shabdasya saptami. What is this apadati? Ultimately, apadati means na padati, apadati. Padati means a soldier going on foot. In English it is known as infantry. Apadati means different from infantry. A Sena Vibhagaha different from infantry, or that means Ashvikadala, Gajadala, Ichadi.
how this apadati shabda has arisen? Atra pada shabdasya padadesha. Padasya padadesha. This is a padadesha has been obtained by us by a sutra in the 6th chapter, 6352, Uttarapada Prakarane Vartate. The sutra reads like this: Aji ati ga upahateshu iti sutrena pada shabdasya padadesha. Padabhyam atati iti pada shabdasya padadesha padatihi. The meaning of padati is padabhyam atati. He moves by foot. Na padatihi apadatihi. Ashwarohaha ichadi. Again, what is this salva? Salva earlier we have come across in the Kachadi Gana. Salva is the name of a country or its inhabitants. But the Salva Shabda Kachadisu Pachyate Tataha Purvenaiva Manushya Tasthayoho Ui Siddhaha. Then why this is again taken here? Siddhe Sati Punararambhaha Niyamarthaha iti Nyayena Niyamartham Etat Svikrutam. Niyamartham means Apadatau iti ardhe eva iti niyamatram. So the vritti of this sutra will run like this: Apadatau eva manushye manushyastecha salva shabdat vi prachayo bhavati. So let us take the prayoga. Manushya shabda, manushye icharthe salva shabdat vi prachaya aka salvakaha. Salva shabdatu vakaradanantaravarti akarasya yasyeti chaiti lopaha salvakaha manushyaha. So a man existing or born in salvadesha. Manushyastha udaharanam. That type of man's laughter or the type of man's talking way. Salvakam asya hasitam. Otherwise, salvakam asya jalpitam. Jalpitam means talking. Then it is a apadatau eva bhavati chuktam kila. So apadatau nasti chet padati asti chet salvaha padatihi vrajati iti salva shabdat vi prachayo na bhavati an eva bhavati. Now going to next sutra 136. Go yavagoscha salvat iti anuvartate prachayah vi api saishikaha iti adhikara sutram. Go yavagoscha. Go means cow or bull. Yavagu means porridge with yavadhanya, which was the favorite drink or the posaka drink employed in previous generations. So the vritti runs like this. Gavi, that means go icharthe. Yavagvam, that means yavagu ityardhe. Jatadau prachayarthe. Salva shabdat vi prachayo bhavati saishikaha. This salva shabda is kachhadigane paditaha iti krutva kachhadishu an ichuktam kila. So anaha apavadaha. Udaharanam go vishayam svikurmaha prasamam. Salva deshe bhavaha goho gauhu icharthe
साल्व शब्दात् उयि प्रत्ययः साल्वकः साल्वकः गौः पुल्लिङ्गे सपोज इट इज कौ साल्विका गौः देन यवागु शब्दे यवागु इति ऊकारान्त स्त्रीलिंग शब्दः फेमिनिन जेंडर सो साल्विका हियर अगेन साल्व इति वकार अनन्तरवर्ती अकारस्य इकारः पूर्वमुक्त सूत्रेण प्रत्ययस्थात् कात् पूर्वस्य आतः इत् आपि असुपः इति 7344 सूत्रे पठिष्यते अनन्तरं तस्मात् अकारस्य इत्वं सो साल्विका इति रूपं देन मनुष्यस्थ विषये देन साल्वं this is only in respect of go shabda and yavagu shabda. So when go and yavagu have not been mentioned as meanings, then salva shabdat anprachayam bhavati salvam iti. Manushyastha इत्यर्थे साल्वं तस्य हसितं साल्वदेशे भवस्य मनुष्यस्य हसितं साल्वदेशे भवस्य मनुष्यस्य जल्पितं साल्वं जलितं जल्पितं. Now going to the next sutra 137 गर्तोत्तरपदात् छः देशे इति अनुवर्तते सैषिकेषु अर्थेषु इति अधिकारसूत्रम्. गर्तोत्तरपद सच प्रातिपदिकं तादृशं प्रातिपदिकं यत्र गर्तशब्दः उत्तरपदं भवति. सो गर्तोत्तरपदात् देशवाचिनः प्रातिपदिकात् छः प्रत्ययो भवति सैषिकेषु. सो अणः अपवादः एर्लियर 133 सूत्रे प्राप्तस्य अणः अपवादः. एतद् अवरुद्धार्थं वचनम् अवरुद्धशब्दार्थं वचनं. वै वृद्धशब्दात् वृद्धात् छः इति अनेनैव छः सिद्ध्यति. अतः एतद् अवरुद्धार्थम् इत्युक्तम्. यद् गर्तोत्तरपदं वाहीकवाची भवति ततः वाहीकग्रामलक्षण इति 116 सूत्रे यदुक्तं तत्र ठै इठ इति प्रत्ययद्वयं विहितम्. एवं प्राप्तस्य ठै इठ एतयोः प्रत्यययोः बाधितत्वात् परत्वात् एतत् सूत्रं परे वर्तते इति विप्रतिषेधे परं कार्यमिति सूत्रेण छः प्रत्ययो भवति. देन् गर्तोत्तरपदस्य वाहीकग्रामलक्षणस्य ठै इठ इति तेषाम् अवकाशः कुत्र वर्तते इत्युक्ते तत्र गर्तोत्तरपदात् तेषाम् अवकाशः भवति. किन्तु गर्तोत्तरपदात् इति अनेन सूत्रेण छप्रत्ययस्य अवकाशः. न उदाहरणं वृकगर्त इति शब्दं स्वीकुर्मः. गर्तोत्तरपदं गर्त इति एतत् एषः समासः. गर्तशब्दः समासो भवति. गर्तशब्दः उत्तरपदं भवति. सो वृकगर्तः वृकानां गर्तः गर्तः मीन्स् ए लार्ज् पिट् वेर् वृकास् मीन्स् वुल्फ्स् दे रिसैड् देर्. वृकगर्त इति गर्तोत्तरपदं. तस्मात् छः छ इत्यस्य प्रत्ययादीनां फडघच
घ इति सूत्रेण आयनेयी नीयीयः फडखचघादीनां प्रत्ययादीनाम् इति सूत्रेण छ इत्यस्य ई आदेशः ऋकगर्त प्लस् ईय अत्र छ प्रत्ययः वृद्धिकारकं किमपि नास्ति अत्र सो वृद्धिर्न आदिवृद्धिर्न भवति ऋकगर्त प्लस् ईय अकारानन्तरवर्ती तस्य यस्येति च इति लोपं भवति ऋकगर्तीयम् इति रूपं भवति सपोज इट इज सृगालगर्ता गर्ता ए लार्ज पिट वेर सृगालास फॉक्सेस they reside सृगालगर्त इति सूत्रम् इति शब्दात् छप्रत्ययः सैंशिकेषु अर्थेषु सृगालगर्त अत्रापि आदिवृद्धिर्न भवति सृगालगर्तीयम् इति रूपम् श्वाविद्गर्तीयम् what is this श्वाविद् श्वा means a dog vid means nose one who hunts the dogs one who knows their movements and thereby he hunts them he is called Swavid saha as a matter of strategy he hides himself in a large pit so Swavid Gartiyam iti Gartottara padasya cha pratyayah again why this Uttarapada Grahanam Krutam Sutrena what is the alternative गर्तान्ताद् इति वक्तुं शक्यते गर्तशब्दान्तात् प्रातिपदिकात् इति then that can be taken for the sake of brevity of the sutra why this Uttarapada iti a large word has been taken ichukte atra prayojanam bhavati see we have got a pratyaya named Bahuchi that pratyaya will be coming across this pratyaya afterwards Ishad asamaptau icharthe vibhasha supaha bahuch bhavati purastat iti sutram of all the pratyayas in Ashtajyayi perhaps this Bahuchi pratyaya which means Ishad asamapti means slightly not completed still something is there to be completed in that sense this Bahuchi pratyaya shabdat purvamuktam all the other pratyayas are shabdat parambhavati because we have got the sutra pratyaya parasya iti always pratyaya will be paraha so this particular pratyaya will be purastat that is why in this sutra itself it is mentioned ishada samaptau vibhasha supaha bahuchi purastat iti so the shabda with bahuchi before and then gartantah if gartottara padam is not mentioned even bahugarta shabdadapi etas pratyayasya vidhanam bhavet in order to prevent it in order to thwart it that is gartottara padat iti so what is the difference between gartottara padam and gartanta shabda gartottara pada shabda gartottara pada shabda means it is meant samasa because this uttara padam and purva padam are employed technically in only samasas so then this will be a samasa bahuchi purvasya garta
Bahuch Purvasya Kartapadam, it will not be included in Samasa. That is why that is Uttarapada Grahanam Kutam Atra. Now, let us go to the next sutra. Gahadibhyascha Chaha iti anuvartate Saishikaha iti Adhikara Sutram. Gahadi Ganaha is being mentioned here in this sutra. Gahadibhyaha Pradipadikebhyaha Chaprachayo bhavati Saishikeshu Ardheshu. Earlier an and we tayoho apavadaha. Gaha shabdat. Gahe bhavaha ichadi ardheshu adhava gahe jataha gaheshu jataha ichadi ardheshu gaha shabdat chaprachayaha. Chaprachayasya I adeshaha. So here adivruddhi karakam kimapi nasti atra. So gahiyaha iti rupam bhavati. Only without adivruddhi, only hakara anantaravarti akarasya yasyeti cha iti sutrena lopaha bhavati gahiyaha. The next word in this gahadi gana, which we are going to read after some time, antasthaha. Antasthasya ayam. He belongs to antastha. Ichadi adheshu, saishikeshu, antastha shabdat chaprachayaha. As before, antasthiyaha. Antasthasya ayam icharde. Now there is a Vishesha here, a special mention here. This is a Deshadhikara. This sutra is in Deshadhikara. Deshadhikare api prachayasya, chaprachayasya sanniveshena, sannivesha means sambandhena, etad visheshanam sambandhapecham bhavati. Na sarvesham. Sarvesham padanam na bhavati. Sarvesham pradipadikānam na bhavati. Kīdrushanam pradipadikānam bhavati chukte yesham pradipadikānam deshecha adeshecha vrittihi sambhavati gahadinam vishaye teshāmeva idam visheshanam vartate. Etad ubhayamapi deshe adeshecha iti. Yajyapi it is not mentioned here. Deshe adeshecha visheshanameva acharya mahodayaihi panini acharyaihi smaryate. So here there is a Gana Sutra in this Gana. I am going to read the Gana a little afterwards. Madhya madhyamam cha an charane. So here instead of cha, an is imposed here. On words madhya and madhyama. Madhya madhyamam cha an charane. Charane ityarthe. Tasya ayam arthaha. Charana ichukte, it is generally used. Charana actually it means pada, but it is generally used as a Veda Shaka, and the name of a Veda Shaka. Vaidika Sampradaye Veda Shakayaha Charana Uchyate. So Charanardhe Anbhavati. So that what is this Madhya and Madhyama? Madhya is middle. We understand it. This Madhyama, this Ma iti prachayaha, Madhya Shabdat Bhavati. In the coming chapters, in the coming pada, we are going to get it. Madhyat Maha iti sutre. So, Madhya Shabdaha etasya prachaya sanniyogena madhyamam iti maprachaya yojyate. So, Madhya Shabdad api bhavati, Madhyama Shabdad api bhavati, chaha. If it is not in Charana Ardha, so Madhyama plus cha.
चस्य ई आदेशः मध्यमीयाः इति रूपम्. If it is charanam, that is Veda Shakha, charana visaye prachayah an bhavati. So madhyama shabdat an ukte an vihite madhyamaha iti rupam bhavati. Evancha madhyamiyaha means prithvi madhya bhage tesham nivasaha ichartha. माध्यमाः इत्युक्ते वेदशाखा पृथिवी मध्यभागः इत्येव अर्थः. पृथिवी मध्यभागे वेदशाखायाः नाम. चरणवाचकेन मध्यमशब्दस्य निवासः इत्येव अर्थः भवति. सोऽस्य निवासः इति सूत्रेण अत्र निवासविशेषाः उच्यन्ते. त्रयः चरणाः प्राच्याः बिलाङ्गिङ्ग् टु ईस्टर्न् पार्ट्स्. त्रयः उदीच्याः. त्रयः चरणाः उदीच्याः. उदीच्याः मीन्स् बिलाङ्गिङ्ग् टु द नार्त्. त्रयः चरणाः माध्यमाः. माध्यमाः इत्युक्ते इन् द मिडल् आफ् द कण्ट्री. चरणत्रयं प्राच्यां दिशि निवसति. तिस्रः वेदाः शाखाः उत्तरस्यां दिशि निवसन्ति. त्रयः चरणाः मध्यदिशि निवसन्ति इति सम्प्रदायः. Then there is another Gana Sutra in this particular Gana. The Gana Sutra reads Mukha Parshvatasoho Lopascha. So Mukha, the Chaprachaya will be common for all this Gana. Mukha Parshvatasoho Lopascha. The two words are mentioned here. Mukha Parshvatas. That means Mukhatas Parshvatas. Mukhataha Parshvataha. Mukhataha on the front side, Parshvataha on the sidewards. Mukha Parshvatasoho Lopascha. Along with the Chaprachaya, in this, for this Mukhatas and Parshvatas Shabdas, we have to make the Lopa also. So, where the Lopa will be made, Alo Antyasya iti Purva Patita Sutrena, Antyasya Acharasya Lopaha Bhavati. So, Mukhatas plus Cha ityukte Antyasya Lopaha. Sakarasya Lopaha. Mukhatas iti Sakaraha Antyah. Mukhata plus Cha. ई आदेशः मुखतीयम् इति रूपं भवति. मुखत इति अकारस्य तकारानन्तरवर्ती अकारस्य यस्येति च इति लोपः. एवं पार्श्वतस् शब्दात् छप्रत्ययः. अन्त्यस्य लोपः सकारस्य लोपः छप्रत्ययस्य ई आदेशः पार्श्वतीयम् इति रूपं भवति. Another Gana Sutra in this Gana, it reads as under Kug Janasya Parasya Cha. Kug means Kakara Agamaha. Sadharanataya Kakaranta and Takaranta, they are Agamas. Because Ajantau Takitau, it is Sutra and Nirdishta. Kug Janasya Parasya Cha iti Ganasutram. So what does this mean? What does this mean? Janasya Parasya. Janasabdasya Parasya. Jana means anybody, man. Parasya next. Parasya means not our own man, somebody else. Janasya Parasya Cha Chaprachaya Yojanena Kuga agamo bhavati. That means ajyantau takitau iti karanena adau ante bhavati kakaraha. So jana plus ka, janaka, janaka shabdat prachayo bhavati. And para plus ka, paraka, paraka shabdat prachayo bhavati. So janaka shabdat janaka plus cha, janakiyam iti rupam bhavati. Paraka shabdat paraka plus cha, parakiyam.
Janakiyam means belonging to Jana. Parakiyam means belongs to Para. Another Gana Sutra reads Devasya cha iti vaktavyam. So this is to be read with in the association of the earlier Gana Sutra. Devasya shabdasyapi kugagamo bhavati ichartha. Tasmadapi chaprachayo bhavati. Deva plus ka. Devaka. Devakasya idam. Devakasya idam ityadi. Saishikeshu artheshu. Devaka shabdat chaprachaya. Devaka plus iya. Devakiyam iti rupam. Another Gana Sutra reads Venukadibhyaha Chanvaktavyaha. Venukadibhyaha. Venukadi Shabdebhyaha Chanvaktavyaha. This earlier we have been imposing Chaprachaya. Here Chanuktam. So Chan means because of Nakara being added here. Earlier cha only is mentioned. Adivruddhikarakam tatra not mentioned. Here Chanditi Adivruddhikarakam nakaraha uktaha. So Chand creates Adivruddhi. So Venukadi Ganebhyaha Chand Prachayaha Vaktavyaha. For all the words in Venukadi Gana, there will be Adivruddhi. So Venuka plus Cha Adivruddhi. Yasyeti chayati akara lopa. Vainukiyam iti. Vetraka shabdopi vartate venukadishu. Vaitrakiyam iti tatra rupam. Uttarapada iti also vartate in this gana. Auttarapadakiyam iti rupam bhavati. Prastha iti shabdopi atra tasmin gane vartate. Kugagamaha and chaprachaya. Prasthaki chanprachaya. So adivruddhi. Prasthakiyam. Madhyama iti shabdaha. Tasmadam etadapi etad gane vartate. So madhyama shabdat chan prachaya saishikeshu ardheshu. So madhyamaka madhyamakiyam. Now this Gahadi Gana will be read. Already Gana Sutras we have already mentioned the Rupas. Gahadi Gana, just for the academic interest, let us read the Gahadi Gana. Gaha Antastha Sama Vishama Madhya Madhyamam cha Ancharane iti Gana Sutram. Uttama Anga Vanga Magadha Purvapaksha Aparapaksha Adhama Shakha Uttama Shakha Samana Shakha Ekagrama Ekavruksha Ekapalasha Ishwagra Ishwani Avasyandi Kamaprastha Khadayani Kaverani Shaishiri Shaungihi Asuri Ahishi Amitri Vyadi Vaidija Bhauji Adhyashvi Anushamsi Sauvi Paraki Agnisharman Devasharman Shrauta Aratika Valmiki Kshema Vruddhan Antara Anantara. Another Gana Sutram which we have already explained. Mukhaparshvatasor Lopaha. Similarly, another Gana Sutram Janaparayoho Kukcha. Another Gana Sutram Devascha. And another Gana Sutram already we explained.
वेणुकादिभ्यः छण्. सो एतद् गहादि गणः. नौ another sutra, the next sutra 139. प्राचां कटादेः. देशे इति वर्तते, छ प्रत्ययः अनुवर्तते, अधिकारः सैषिकः इति. प्राचां means the deshas, prantas existing on the eastern side of the country. Pracham katadehe. So those pradipadikas of desha on which this prachaya is to be imposed in this context, they should be katadi shabda. It should start with kata shabda. So pragdeshavachinaha katadehe pradipadikat chaprachayo bhavati saishikeshu ardheshu. Naturally, this is anaha apavadaha. So, let us take words with kata in the beginning. Katanagari अथवा Katanagara. Katanagara we will take. Katanagara is the word having kata. It is pragdeshaha. So, chaprachayaha. Katanagareshu bhavaha ityarthe chaprachayaha. Katanagara tasucha. There is no vruthikarakam here. Katanagariyam chasya I adesha. Kata ghosha. All the pradipadikas to start with kata shabda only. Kata ghosha shabdaha. Kata ghosha plus chaprachayaha. Kata ghoshiyam. Kata palvala shabdaha. Kata palvala plus cha. Kata palvaliyam. Now let us take next sutra. Rajnyaha kacha saishikaha. Rajnyaha kacha. What is this ka? Ka is to be added for Rajnyaha. Rajnyaha is Shashti or Panchami. Rajan Shabdat. Rajan Shabdasya Panchami va Shashti va Rajnyaha bhavati. So Rajan Shabdat ka. So Rajaka it is to be taken. So Deshe iti atra anuvurtihi na bhavati. Kimardham na bhavati ityukte Rajaka iti Deshavachi nama nasti. So that is not a Visheshanam here. So the vrutti will run like this. Rajnyaha kakarascha antaha desho bhavati and then chascha prachaya bhavati. So by adding cha prachaya, a deshavachi is built up. So rajaka shabdat. Rajaka plus cha. Cha ichasi I adesha. Rajakiyam. Now here we have to note that prachayaha already we have taken up vruddhat chaha. Eta rajaka shabdaha vruddha sanyakaha. So vruddhat chaha iti prachayena iti sutrena already cha is available. So here this sutra is built up here only for the sake of adesha vidhanam. Rajan shabdat paraha kakarantaha deshavachaka shabdo bhavati. Then we will take up another sutra also. Then this another sutra. Vruddhat aka ikanta khopadhat chaha saishikaha iti anurtayaha. So here vruddha shabdaha pradipadikaha is to be taken. Vruddhat deshavachinaha aka ika ityeva mantad. The pradipadikam should be aka antaha adhava ika antaha.
or it should be khakara upadha must be khakara tasma tadrusha pradipadikaat chha prachayo bhavati saishikah kopadhat anna iti sutrena praptasya anaha apavadah and then vahika gramebhyascha iti praptasya thayah itasya tasyapi apavadah रोपधेतोः प्राशामिति प्राप्तस्य विहच अपवादमिदम्. So we will take up examples. अका अंतानां शब्दानां example. आरीहणकः इति अका शब्द अकान्त शब्दः आरीहणकीयम् इति रूपम्. Then here we prachaya is cha. So draughanaka iti akanta shabdah draughanakiyam. Then we will take up ikantanam shabdanam. Ashwapathikaha iti ikanta shabdah ashwapathikiyam. Shalmalika iti ikanta shabdah Shalmalikiyam. Then we will take up khakara upadha shabdah kopadhat udaharanam. Kautisika khakaraha upadha atra kautisikiyam. Ayomukha iti kaschana shabdah khakara upadha ayomukhiyam. So here akaika ityevamanta grahane कोपथग्रहणं सौसुकादि अर्थम इति वार्तिकम. सो सौसुक इत्यादि अपि एवमेव छप्रत्ययो भवति इति. सौसुक शब्दात् सौसुकीयं, मौसुक शब्दात् मौसिकीयं. ऐन्द्रवेणु शब्दः ऐन्द्रवेणुकः ऐन्द्रवेणुकीयम् इति रूपम. So with this let us come to our refrain as far as this class is concerned. ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति.